Amado Dios, en este instante de calma antes de dormir, me refugio en tu amor infinito. Silencia mi mente, aquieta mi corazón y lléname de tu paz que sobrepasa todo entendimiento. Hoy suelto mis cargas en tus manos, confiando en que tu voluntad es perfecta. No temeré al mañana, porque sé que cada día es una oportunidad para crecer, aprender y acercarme más a ti. Guárdame en tu luz, protégeme de todo mal y renueva mis fuerzas mientras descanso.